عليه مولانا بين الأقران فهم مقمود وجعلنا من بين يديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وغاشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أوصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية جاءها المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بالثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا لطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أرض المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسلكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذوا من دونه آلهة يريد الرحمن بدر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون ما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا مرسلين إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون من لدينا مهدرون آية لهم الأرض الميلة وحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلق منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجون الكريم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار كل في فلك يسبحون آية له من حملنا ذريته في الفلك المشحون وخلقنا لهم بمثله ما يركبون وإن نشأ نخرجهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ظلما لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون درسة ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور وإذا هم من أجلة إلى ربهم يصلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيء ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون وأزواجهم بولاد على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون لم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم والذي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم هذا شر رجلهم بما كانوا يكسبون
ولو نشاء طمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم إلى مكانتهم فما استطاعوا هديا ولا يرجعون وما نؤمره نكس بالغي وفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له وإلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحيى القول عن الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم منها ركوب ومنها ينقلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهترون ولا يضرك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون ولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي الأرض محيي الرميم قل هي الذي أنشأها خلق عليم الذي جعلكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان من إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون يا مفرج الهموم يا حي يا قيوم يا مفرج الهموم يا حي يا قيوم يا مفرج الهموم يا حي يا قيوم فرج همنا وغمنا يا الله ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر من شر كل ذي شر من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا وإياهم بالعافية والسلامة وحققنا وإياهم بالتقوى والاستقامة وأعذنا وإياهم من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين الأحياء منهم والأموات.
فيا يرجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أيها المستحقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى من يخطب يصادق يومة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لما يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا رب صل على محمد أسر ببدن الكون أسرى. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه يا وسلم. رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه يا وسلم. رب صل على محمد أحد الورى منزقا وأصدا. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه يا وسلم. رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه يا رب وسلم. صل على محمد من بسخاء والوفاء تخلى. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه يا وسلم. رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد سواق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وابتغ من الخير كل مولاه. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وآله ومن بذنبه تعلى. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشى. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ومن بحبل نبي توسل. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم.
وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أشرقت أنوار نبينا فازدهى الكون سرور في ربيع حل فينا نور أنوار البدور. مرحبا يا نور عيني مرحبا طول الدور. مرحبا جد الحسين يا حبيب الغفور. أنت شمس أنت قمر أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت نور فوق نور. أشرقت
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرامه وإحسانه، تعالى مجده وعظم شانه، خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علمه، وبسط لهم من فائد منات ما جرت به في أقداره القسمة، وأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة، تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب، فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان، صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطرت بوجودها كناف الوجود، وترست برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم كرسي الواسع، تجلى قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان، ليتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان، فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من ثواب فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلبي سرور قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جلنا شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا صلى الله عليه. قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجره وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلت بشرا كاملا يزيح الضلالا، وهو من فوق علم ما قدرت رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصف اللسان، ويحار في تعقل معاني الجنان، انتشر منه في عالم البطون والظهور
ما ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تروى بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها بالصدور من الإيمان قواعد وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا محمدًا أفضل الصدق في قوله وفعله والمبلغان لله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان بظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة ذكره الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها بالبحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وجمعها وازكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها بخلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتر الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتسوى بها روح المصلي عليه به يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به وينبسط في قلبه نور سر التعلق به وحبه ويطاب بها بعناية الله بحسبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال شرف عصره بوده وحبه ما عتر الأكوان بنشر الذكرى والنسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا خير بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى دلت لهيبة
جميع خصومه ذلت لهيبته جميع خصومه يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا خير مولود يا نبينا يا خير
فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتكريم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيضة التصوير في العالم المترك الكبير عن جمال منشور بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف بموطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت صلى الله عليه، فكان مستقره في الأسراب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر، فتعلق همة راقمي لهذه الحروب أن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معلوم. وإن كانت الألسن لا تفي بأشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا لسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله عليه، وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به بمولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقيت راية في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولعج التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما هركت فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنزه في هداكه الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه الصورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، فمنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية،
فاستودع هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها، فضمته أشياؤها بمعونة الله محافظة على هج هذه الدرة وصونها، فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر الشهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أمنجو عليك بها درة المقونة والجورة المسونة والقول كل يشبه ويمسي في سرور وابتهاج بقرب دور إشراكها جسران والعيون متسوفة إلى بروجه متسوقة إلى التقاط جواهر كنوزه، وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة مولنة بكمال البشارة، وما من حمل عملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات والسعادة هذا الإمام، ولم تزل الأرض والسماء متدمعة بإثر الفرح بملاقاة أشرف البرية وبروجه من عالم الأفاء إلى عالم الجود بعد تناقله في البطون والجور، فأدر الله بوجود بسط التكريم وبسط في عالم الكبير مائدة التشريف والتقديم ببروج هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أعوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعي. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. والقدرة كشفت عن هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور، وفتح الحكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن ينظر عند وطئ أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السباط الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فات الوقت الذي رتب الله على حضور وجود هذا المولود
فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
أشرف الرسل محمد والسلام وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤميا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجره وسماه. وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكحولا مقطوع السرة تولد ذلك لشرفه عند الله أيدي القدرة. ومع نزول هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب. فقد رد عن عبد الرحمن بن عوف أم الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل وسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض كسور الروم. قالت ثم ألبسته وأرجعته فلم أنشف أن غشيتني ظلمة ورعب وكشريرة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب. وأسفر ذلك عني ثم عاودني الربع ظلمة والكشريرة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى بعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعاه وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين هلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللبد المحتوي على معنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة مؤجلة. وهو أبو الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة
وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البريات. ومن نسر طيبه تعطرت الطرق والمنازل، وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه، وله العلا في مجده ومكانه. أوصى بعز قد تعالى مجدها، أخذت على نجم السها بعنانه. فقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكايات ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولما أنزل بك مزاج أصحاب المحمدة وقودا توجهت إلى الله نسلا سيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم. أي كان سؤالي فيه مشكورا فيه محمودا، فيتوب عملي بالأعمال المقبولة وتوجهي بجرة الحاجة والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليك تفعل وتعد الظاهرة، وعلى باب ذات تحل لها المتشجرة الغاملة، نتوب إليه بأسرات وسيلتين سيد المرسلين عبدك صادق الأمين سيدنا محمد الذي أمن شر العالمين. أنت تصلي أنت تسلم على تلك الذات الكاملة مفتح معانتي وفي سلك وهامية دواتك الشاملة. الباب الأكبر لك المستقيم بشراب الأبخار في كل موسم من كل يوم أبخار في إقاج ذلك في عبادك مساكيك وسوء شأنك لعلي بذلك وأصدق المحبوب الحالي مع المحسوس من كان جاهزان أسوائد. اللهم صل وسلم عليه وعلى أصحابه وعلي أن تسلم من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جادنا بالكريم وتمثل إليك بشر المقام العظيم. أن تلافي صلاة حلقتنا سكنتنا بآنين يديك، وأن تبطنا بجميع أدوارنا كلتنا بجميع يديك وآتينا بكادك، وأن تبلغنا من القرب إليك وإلى الحبيب بغاية أعمالنا.
وتقبل منا في مناتنا وأعمالنا وتجعلنا بهذا الحبيب من الهاجرين ويد الاكتفاء من السالكين وليتك وأتي من المعدين ولآلك من العابدين اللهم إنا لنا أن في رمزك هات فلا تهرمنا وأذنونا جميلة لي وسيلتنا إليك فلا تعجبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء من الدين وتوجهنا به إليك من سبيل أن تقابل مجيبا منا بالكفران والمسيء بإحسان والسائل بما سأل وإما بما أمن وأن تجعلنا من نصر هذا الحبيب وأسره وباله وظهره وأمن كتيب الشريف في مجدي أولادنا ووالدينا وعلى كتنا وجنا وجنة بينتنا عند المؤمنين في جميع الجهات وأدلة الدين كريم جميع الأبطال منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بعهد مأمورة وأنعم وزورة فاتقهم قربة المكتوبين واقضي ذيل المدينين وعبد المذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وأفرج المنتجين والظالمين واصبر على بلاد الحق في جميع النوائب والأقطار وأجدهم من تأييد من عندك ونزل على المعاندين من المنافقين وأجلنا يا رب سليم من جميع البلايا وأجلنا يا رب سليم من جميع البلايا وأجلنا يا رب سليم من جميع البلايا ونقي من الذنوب والخطايا وأجلنا بالعمل بطاعتك مسكين في طاعتك قائمين وإذا توفيتنا وتوفنا مسلمين ومؤمنين وأتم لنا منك بخير أجمعين وسلم على هذا الحبيب المحبوب وعلى آله وصحبه ومن إلينا توب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأنا ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وهذا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ومولانا محمد والصحب والآل. قال سيدي وإمامي السيد محمد بن علوي المالكي في كتابه خصائص الأمة المحمدية إلى أن قال فضل اصطناع المعروف إلى المسلمين وقضاء حوائج الملهوفين إلى أن قال ومن ذلك أن الله يغفر له ذنبه ويكتب له براءتين براءة من النفاق وبراءة من النار. Menyambung kaji kita akan keutamaan umat Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah ditulis oleh Sayyidi wa Imami Profesor Dr. As-Sayyid Al-Habib Muhammad bin Alawi Al-Maliki dalam kitabnya keistimewaan umat Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih tentang keutamaan orang berbuat kebajikan kepada umat Islam
serta memenuhi apa yang menjadi kebutuhan dari mereka-mereka yang sedang tertimpa masalah, terpuruk, dirundung kesedihan, atau dalam bahasa agamanya disebut malhufin. Dikatakan wa min dzalika, dan di antara nilai-nilai keistimewaan umat Sayyidina Muhammad, dari nilai-nilai kebajikan yang ia lakukan terhadap sesama umat Islam, bahwasanya Allah akan senantiasa mengampuni dosanya. Berbuat kebaikan itu ternyata dapat menghadirkan maghfirah Allah. Itu artinya berbuat kebaikan itu kalau kita tarik garis lurus dan sejajar, ia sejajar dengan taubatan nasuha. Mungkin banyak di antara kita yang belum mampu untuk bertaubat dengan indikasi taubat yang nasuha, taubat yang serius. Sementara untuk menggapai maghfirah Allah itulah jalannya. Namun jalan untuk menggapai maghfirah Allah itu ternyata banyak opsinya di dalam agama kita. Kalau kita belum mampu untuk bertaubat dengan taubat yang nasuha, maka ada alternatif yang lain untuk meluluh lantakkan dosa dan kesalahan kita itu. Caranya adalah berbuat baik terhadap sesama umat Islam, memenuhi hajat mereka, terutama mereka yang sedang terpuruk, terutama mereka yang sedang ditimpa musibah, kesedihan. Kita ulurkan tangan kita kepada mereka untuk membantu mereka. Itu sama posisinya dengan kita bertaubat kepada Allah, taubatan nasuha. Karena reward yang akan kita peroleh, pahala yang akan kita peroleh dari perbuatan baik itu, Allah senantiasa akan mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita. Wa yaktubu lahu bara'atain, dan Allah akan tetapkan bagi pelaku dan pelaksana amal kebaikan itu dua pembebasan. Bara'atain, dua pembebasan. Yang pertama, bara'atan minan nifaq. Ia akan terbebas dari sifat-sifat kemunafikan. Untuk umat ini punya kesempatan untuk membebaskan dirinya dari sifat-sifat kemunafikan. Caranya, asah kepedulian sosial kita. Jadilah sosok manusia yang punya kepekaan sosial. Untuk kita selalu ringan tangan, mengulurkan tangan, membantu orang lain. Perbuatan kita itu akan membebaskan diri kita dari sifat-sifat kemunafikan. Sifat munafik ini sifat yang dibenci oleh Allah. Untuk mengabadikan tentang kemunafikan ini, Allah rekam dalam satu surah secara utuh. Kita bisa membaca itu tentang bagaimana kebencian Allah kepada orang-orang munafik itu. Itu tergambar jelas di dalam surat Bara'ah atau surat Taubah. Surat Taubah itu sebuah surah yang benar-benar menelanjangi tentang keberadaan orang-orang munafik. Sehingga surah itu disebut dengan suratul Fadhihah. Surat yang mempermalukan tentang keberadaan orang-orang munafik. Siapa saat itu? Adalah kelompoknya Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Komunitas Saluli ini kelompok orang-orang yang menampakkan keislaman tapi selalu menohok Nabi dan umat Islam dari belakang. Nah, ingin kita terbebas dari sifat munafik, jadilah seorang yang punya kepekaan sosial. Untuk kita ringan tangan membantu terhadap sama umat Islam.
yang membutuhkan bantuan kita. Itu yang pertama. Yang kedua, wa bara'atan minan nar. Kepedulian sosial kita itu akan membebaskan kita dari segala ancaman neraka Allah Subhanahu wa taala. Apa itu artinya? Artinya kepedulian sosial kita itu akan menghadirkan hidayah Allah, akan menghadirkan taufik Allah, akan menghadirkan bimbingan Allah, akan menghadirkan tuntunan Allah, tuntunan dan bimbingan Allah untuk akal kita, untuk pikiran kita, untuk jiwa kita, untuk hati kita, sehingga kita akan hanya mengisi kehidupan ini dengan amal-amal soleh, sehingga dengan demikian kita layak dan pantas untuk dibebas lepaskan dari segala ancaman neraka Allah Subhanahu wa taala. Yang berikutnya, wa min dzalika anna Allah yu'inuhu ala ijazati sirati yauma dahdil akda. Dan di antara nilai-nilai kemuliaan berbuat baik terhadap sesama umat Islam itu, sesungguhnya Allah senantiasa akan membantunya. Membantu untuk apa? Ala ijazati sirat, untuk kiranya dia dapat melampaui siratal mustaqim itu, yang akhirnya ia sampai di pintu gerbang surga Allah. Allah senantiasa akan membantu, di mana melewati titian siratal mustaqim itu sebuah ujian yang amat sangat berat. Begitu banyak kaki-kaki yang tergelincir di atas titian siratal mustaqim. Namun Rasulullah SAW pernah menginformasikan kepada kita sebagai umat bahwa ada cara bagaimana mengatasi kesulitan siratal mustaqim itu, untuk kita secepat kilat sampai di gerbang surga Allah. Adalah caranya asah kepedulian sosial kita. Jadilah sosok manusia yang punya kepedulian terhadap sama muslim, mengulurkan tangan untuk membantu mereka. Itu yang akan membantu kita untuk melewati titian siratal mustaqim itu. Kama jaa fil hadithi an sayyidati Aisyah radhiyallahu taala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana wuslatan li akhihi al-muslim ila dhi sultanin fi mablaghi birrin aw taysiri asirin a'anahu Allahu ala ijazati sirati yawm al-qiyamah illa dahdil akda. Sabda Rasul, siapa orangnya yang dapat menjadi mediator, wuslata, menjadi penyambung untuk saudaranya yang muslim, menyambung kemana? Ila di sultanin, kepada sang penguasa, sang pejabat. Kalau begitu, kenal para penguasa dan pejabat itu penting, tapi dengan catatan bukan untuk kepentingan pribadi. Untuk kepentingan kalau suatu ketika teman kita, saudara kita perlu kepada sang pejabat, sementara kita punya koneksi itu, punya link ke sana, lalu kita pergunakan hubungan kita itu untuk membantu saudara kita. Ila fi mablaghi birrin, untuk menyampaikan dia punya hajat, dia punya niat yang baik. Nah, agar terrealisasi kebaikannya ini, dia perlu ke pejabat itu. Maka dia sebagai orang yang punya link, punya hubungan, punya koneksi, dimanfaatkan, digunakan untuk membantu orang itu. Yang pertama. Yang kedua, wa taysiri asirin, untuk memudahkan urusan yang susah.
Susah kalau lewat jalur konvensional, tapi lewat jalur pintas melalui sang pejabat akan beres. Dan di negeri ini itu sudah menjadi rahasia umum. Koneksitas itu amat sangat menentukan dan amat sangat penting. Nah, kita punya koneksi, lalu kita pergunakan bukan untuk kepentingan pribadi, tapi untuk membantu sesama umat Islam. Taisir ya asir, urusannya ruwet, hanya dapat diatasi oleh sang pejabat itu. Si fulan ini punya koneksi ke sana, lalu dia bantu dan urusannya beres. Nah, langkah ini dapat membantu orang tersebut untuk melewati titian Shiratal Mustaqim. Jadi sekali lagi, punya hubungan dengan orang-orang penting itu baik, tapi jangan dimanfaatkan untuk pribadi saja. Nawaitunya untuk membantu. Jika ada di antara umat Islam yang butuh sang pejabat itu, maka kita yang punya koneksi tadi itu membantu mereka. Itu langkah kita akan memudahkan kita kelak tatkala kita melewati titian Shiratal Mustaqim itu. Nah, itu kalau dibandingkan dengan kompensasi apapun itu dari lembaran-lembaran rupiah nggak ada artinya. Dan jaminan ini datangnya dari baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah akan bantu ia ala ijazati sirat, untuk dia dapat mengatasi sulitnya melewati titian Shiratal Mustaqim itu. Kapan? Yaumal qiyamah, saat hari kiamat itu, inda dahdil akdam, di saat begitu banyak kaki-kaki yang tergelincir dari atas permukaan titian Shiratal Mustaqim itu. Hadis di atas diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tabrani dalam kitabnya As-Saghir dan dalam kitabnya Al-Awsat, serta Ibnu Hibban di dalam sahihnya. Keduanya mengacu kepada periwayatan Ibrahim bin Hisham Al-Ghassani. Artinya referensinya jelas. Wa min dzalika anna man aghatha malhufan kataballahu lahu 73 hasanah wahidatan minha yuslihullahu biha dunyahu wa akhiratahu wa 72 lahu darajatun yaumil qiyamah. Dan di antara nilai-nilai kemuliaan membantu orang lain adalah siapa orangnya yang membantu malhufan, orang yang sedang terpuruk, orang yang sedang mengalami kesusahan, orang yang sedang mengalami kesedihan karena satu dan lain hal, lalu kita mengulurkan tangan kita untuk membantu dia. Apa yang akan terjadi? Manfaat semacam apa yang akan kita peroleh? Kataballahu lahu, Allah pasti akan tetapkan untuknya 73 hasanah, 73 kebajikan, 73 pahala. 73 itu tidak real angka 73, tapi itu untuk mengungkapkan bahwa begitu banyak kebaikan yang akan dia peroleh. Biasanya ungkapan kata banyak itu sab'in, sab'un, dan sab'umi'ah dan seterusnya. Itu bukan real angka 73, tapi itu menyatakan bahwa begitu banyak nilai kebaikan yang akan dia peroleh. Wahidatan minha yuslihullahu biha dunyahu wa akhiratah. Satu kebaikan saja itu Allah akan perbaiki dengan satu kebaikan itu dunianya, ekonominya akan baik, namanya sebagai anggota masyarakat akan harum, harkat dan derajatnya akan terangkat, nilai sosialnya akan terangkat. Ini hal-hal yang bersifat keduniaan. Enggak cukup sampai di situ,
dan akhiratnya pun Allah akan perbaiki. Apa itu akhiratnya yang diperbaiki itu? Allah akan mantapkan timbangan amal kebaikannya. Allah akan berikan catatan buku hariannya melalui tangan kanan. Dan siapapun orangnya yang telah mendapatkan buku catatan hariannya dengan tangan kanan itu, pasti jaminannya adalah keselamatan. Wa man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Itu yang berkaitan dengan masalah keakhiratan. Satu kebaikan saja. Sementara sisanya yang 72 kebaikan itu Allah akan berikan kelak di hari kiamat berupa darajatun, pangkat kedudukan yang agung, yang mulia, yang tinggi di hari kiamat. Wa fi riwayatin kataballahu lahu 73 maghfirah. Dalam riwayat yang lain, dengan membantu orang lain itu, membantu orang yang sedang kesusahan, malhufan tadi itu, Allah akan tetapkan baginya nilai pahala berupa 73 ampunan. Satu ampunan saja sudah dapat menghapuskan dosa dan kesalahan kita. Bagaimana dengan 73 ampunan? Maka ampunan itu akan berimbas juga kepada keluarga kita, anak keturunan kita, bahkan cucu cicit kita akan mendapatkan maghfirah Allah karena kebaikan sang kakek buyutnya. Jadi kalau satu maghfirah sudah cukup untuk mengcover, menghapuskan seluruh dosa dan kesalahan kita. Lalu sisanya untuk apa? Sisanya investasi jangka panjang untuk anak keturunannya. Maka seorang anak tiba-tiba mendapatkan maghfirah Allah. Dari mana? Dari kebaikan sang bapak. Tiba-tiba cucunya mendapatkan maghfirah Allah, padahal sang cucu tidak sedang bertobat kepada Allah. Nah, maghfirah Allah itu dia peroleh karena kebaikan sang kakek. Tiba-tiba sang cicit mendapatkan maghfirah dari Allah. Dari mana maghfirah itu Allah? Dari kakek-kakeknya, generasi yang terdahulu. Jadi kebaikan itu adalah sebuah investasi. Dikatakan albirru salaf, bahwa kebaikan itu sebuah investasi. Bukan kita saja yang menikmati investasi itu, tapi anak kita, cucu kita, bahkan generasi yang akan muncul dari jalur nasab kita, itu akan menikmati kebaikan-kebaikan yang pernah kita perbuat di dunia ini. Karena sekali lagi, kebaikan adalah sebuah investasi jangka panjang. Wa min dzalika anna man farraja an mu'minin kurbatan ja'alallahu lahu syu'bataini min nurin yastadhi'u bi dhaw'ayhima 'alamun la yuhsihim illa rabbul izzah. Dan di antara nilai kemuliaan bagi orang yang berbuat kebajikan dan kebaikan terhadap orang lain itu, Allah dikatakan siapapun yang membebaskan seorang mukmin dari kesusahannya, anna man farraja an mu'minin kurbatan, siapapun orangnya yang dapat membebaskan seorang mukmin dari kesusahannya, satu kesusahan. Apa saat itu? Datang kepada kita seorang yang berkeluh kesah, saya dapat resep, keluarga saya sedang sakit, tapi saya nggak punya uang untuk menebusnya. Kita diberikan oleh Allah rezeki yang lebih, kita tebus untuk obat. Satu kurbah, satu kesusahan, apa yang akan terjadi? Langkah kecil kita itu apa yang akan kita peroleh? Reward seperti apa yang akan kita peroleh dari Allah? Dikatakan ja'alallahu lahu syu'bataini min nurin. Kelak di hari kiamat, saat manusia dihadirkan di padang mahsyar. Padang mahsyar itu adalah padang yang gelap gulita. Akan dihadirkan padanya dan dia akan diberikan dua syu'bah, dua tangkai. Tangkai itu akan memancarkan cahaya.
satu tangkai saja itu akan memberikan pencahayaan kepada begitu banyak objek yang hanya Allah Subhanahu wa ta'ala sajalah yang mengetahui seberapa banyak yang dapat diterangi oleh satu tangkai tadi itu. Tangkai dari cahaya. Bagaimana dengan dua tangkai yang berikutnya? Di saat orang saat itu sedang kesulitan untuk melangkah pun sulit. Kenapa? Dunianya gelap gulita. Maka ada umat Muhammad yang tampil beda. Siapa dia? Orang-orang yang punya kepekaan sosial, orang-orang yang ringan tangan untuk membantu orang lain, orang-orang yang hobinya berbagi terhadap sesama akan kelebihan rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini profil-profil manusia sukses di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan Allah jadikan kita semua manusia-manusia yang sukses dunia maupun akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa min dzalika anna man farraja an mu'minin kurbatan farrajallahu lahu kurbatan min qurabi yaumil qiyamah. Dan di antara nilai kemuliaan adalah siapapun orangnya yang membebaskan dari seorang mukmin akan kesusahannya, satu kesusahan saja, maka Allah akan bebaskan ia. Karena dalam bebaskan seorang mukmin di dunia ini, Allah akan bebaskan ia dari kesusahan-kesusahan di hari kiamat. Saat orang begitu panik, begitu resah, begitu gelisah, dirundung ketakutan karena situasi dan kondisi di hari kiamat itu, Allah banyak ilustrasikan di banyak ayat. Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Orang yang kehilangan akal sehat. Taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Manusia masing-masing karena dicekam oleh rasa ketakutan sampai kehilangan akal sehatnya. Sebuah ilustrasi yang kita nggak bisa bayangkan itu. Akan ketakutan di saat itu. Nah, ada di antara warga umat Muhammad SAW yang Allah bebaskan dari kesusahan, ketakutan, kecemasan di hari kiamat itu. Siapa mereka? Mereka adalah orang-orang yang hobinya saat di dunia membebaskan kesusahan orang lain, memberikan uluran tangan untuk membantu orang lain, mengentas ia dari kesusahannya. Orang-orang ini kelak akan tampil beda daripada manusia kebanyakan. Saat manusia kebanyakan dirundung oleh kecemasan dan ketakutan, ini justru memperoleh kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah menja'alna minhum. Kama ja'a fil hadithi al-Maslamah bin Makhlad radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man satara musliman satarahu Allahu azza wa jalla fid dunya wal akhirah. Siapa orangnya yang menutupi kekurangan seorang muslim. Kekurangan ini bisa banyak dari hal. Ia ditutupi. Apa yang ditutupi? Kehormatannya. Agar jangan sampai meminta-minta. Maka dia backup, dia bantu. Hari itu dia bantu beras supaya dia nggak sampai meminta-minta untuk memenuhi kebutuhan keluarganya. Itu termasuk satara, menutupi kekurangan orang lain. Seorang muslim menutupi kekurangan seorang muslim, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan tutupi ia di dunia dan di akhirat. Allah akan tutup aibnya di dunia dan di akhirat kelak. Maka dia termasuk orang-orang yang terjamin, orang-orang yang tidak akan dipermalukan oleh Allah.
tidak akan dipermalukan, karena di sana orang akan terbuka aibnya. Masing-masing orang akan membawa bendera. Bendera itu akan mengibarkan sesuai dengan dosa dan kesalahannya. Si fulan koruptor yang di dunia dibebaskan oleh KPK, di akhirat nggak bisa bebas dari pengadilan Allah. Oh ternyata si fulan itu koruptor ternyata. Di dunia aman-aman saja, di akhirat dia tidak akan aman. Akan berkibar si fulan syaribul khamr, si fulan pemabuk, si fulan pezina, si fulan pejudi, akan berkibar masing-masing. Dan itu sesuatu yang memalukan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tutup aib-aib kita di hari yang memalukan itu. Nah, Allah Subhanahu wa taala akan tutup aib seorang yang saat di dunia menutup kekurangan orang lain. Wa man fakka an makrubin kurbatan fakkallahu azza wa jalla anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Dan siapapun orangnya yang membebaskan, fakka yafuku, membebaskan, an makrubin, dari orang yang sedang terpuruk, sedang mengalami kesusahan, sedang terpuruk, dibebaskan sehingga dia terbebas dari keterpurukannya, maka Allah akan bebaskan ia dari kesusahan-kesusahan di hari kiamat. Wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Dan barang siapa yang selalu memenuhi hajat saudaranya yang sedang membutuhkan, maka Allah akan memenuhi seluruh hajat-hajatnya. Allah senantiasa akan selalu memenuhi hajat-hajatnya. Itu janji Allah yang disampaikan melalui Rasulnya Muhammad SAW. Sehingga ungkapannya, anfik ma fil jaib ya'jika ma fil ghaib. Infakkan isi kantongmu, maka akan datang yang saat ini masih bagian daripada yang gaib itu. Yang gaib itu akan datang. Apa itu? Rezeki. Apa itu? Anugerah Allah. Apa itu? Karunia Allah. Hadis di atas diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tabrani serta Al-Imam Muslim. Wa min dzalika anna Allah yubaidu bainahu wa bainan nari sab'a khanadiq. Bagi orang yang punya kepekaan sosial dan hobinya memberikan berbagi terhadap sesama pada mereka-mereka yang membutuhkan itu, Allah akan jauhkan dirinya dan neraka itu sejauh-jauhnya. Diibaratkan sini sab'a khanadik. Khanadik itu jamaknya khandak. Khandak itu dia parit yang lebar, yang besar. Ini 7 lapis parit. Artinya untuk mengungkapkan antara dirinya dan neraka itu amat sangat jauh. Sekali lagi itu artinya Allah akan berikan hidayah, Allah akan berikan taufik, Allah akan backup ia untuk dapat kiranya dia beriman dan beramal soleh. Sehingga dengan iman dan amal soleh ia pantas, layak untuk dijauhkan dari neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan itu terjadi karena kepedulian sosialnya. Wa min dzalika an yakuna lahu thawabul mujahidin fi sabilillah wa anna lahu bi kulli khatwatin yakhtuha 70 hasanah wa kaffara anhu 70 sayyi'ah fa in qudiyat hajatuhu ala yadayhi kharaja min dhunubihi kayawmi waladathu ummuh fa in mata fi khilali dhalik dakhala al-jannata bighairi hisab. Dan di antara nilai kemuliaan bagi orang yang hobinya berbagi terhadap sesama, berbuat kebajikan,
adalah ia akan memperoleh pahala setara dengan pahala para mujahidin fisabilillah. Jadi kalau ada fulan nggak pernah perang, nggak pernah dia perang membela agama Allah, tapi tiba-tiba dia di dalam komunitas Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ali, Sayyidina Talha dan sahabat-sahabat para mujahidin, Khalid ibn Walid dan seterusnya, para mujahidin. Fulan nggak pernah berbuat apa-apa, tapi si fulan itu seorang yang sosial, orang yang punya kepekaan sosial, orang yang nggak tahan melihat penderitaan orang lain. Nah, ini kelak akan diganjar oleh Allah dengan ganjaran yang setara dengan ganjaran para mujahidin fi sabilillah. Wa anna lahu bi kulli khatwatin yakhtuha 70 hasanah, bahwa dia memperoleh setiap langkah untuk menolong orang tadi, setiap langkahnya akan diganjar oleh Allah dengan 70 kebaikan. Artinya kebaikan yang amat sangat banyak. Wa kaffara anhu 70 sayyi'ah, dan Allah akan hapuskan, Allah akan lenyapkan darinya 70 dosa. Jadi orang yang berbuat kebaikan itu sosok manusia yang punya potensi besar untuk meninggalkan dunia yang fana ini tanpa beban dosa dan kesalahan. Artinya dia orang yang punya potensi besar untuk menggapai dan meraih husnul khatimah. Salah satu cara untuk meraih husnul khatimah adalah berbuat kebaikan terhadap sesama muslim. Fa in qudiyat hajatuhu, kalau dia sampai bisa memenuhi hajat orang tadi itu, menuntaskan keperluannya, kepentingannya. Misal dia sakit, diobatkan sampai dia sembuh, maka orang yang memenuhi hajat orang tersebut akan keluar dari dirinya dosa dan kesalahan itu. Allah akan bebas lepaskan ia dari belenggu dosa dan kesalahan, bagaikan tatkala ia dilahirkan oleh ibunya di dunia ini, kembali ke fitrahnya, kembali kepada kesuciannya, seperti bayi yang terlahir baru. Jadi ada amalan yang setara dengan puasa yang makbul serta haji yang mabrur. Tidak semua haji mabrur dan tidak semua puasa makbul. Ada amalan yang nilai pahalanya setara dengan haji mabrur, dengan puasa yang makbul. Apa itu? Berbuat baik terhadap sesama, memenuhi hajat saudara kita muslim. Dikatakan kharaja min dunubihi, ia akan terlepas bebas dari dosa dan kesalahannya, kayaumi, seperti di hari waladathu ummu, ia dilahirkan oleh ibunya. Kata Rasul, kullu